Эфирге сахасыр информационный берин үкірігіт студияға Оксана Устинова Левин Бучаска. Бүгін саха телевидениеті түріттемеді биэхэн 6 сыла. Сыл бүтір дері 16 тыхынчы квадраты метриенне қарбақ және көтірер сұрық тұрыр. Чурапчы болтыңы тонылық тоқтыры Слепцовтар джекерген арас көтірі итен әбей доқуатыңыз толыр. Транспорт министерство это паром сырыта тохтур болжоган барылан лохтото бедемсога билететтернен ыйыллар болжок күн жыл условиятан тутулуктан улар енсеп. Өлөнүрүскө жокуска ылдар бестех кангала сотту хайысканан паром сырыта барылан 6-16-19 күндергер алдын өрүскө буй 12-15 бүлүгө агыс 10 күндергер сабылдары күтүлөр. Усола сабылды бутын кене жокуска ылдар бестех хайысканан суудуналар аяннара ырахан буксир арылаһынан бири. Салгы муз лаппа туран истегана тагага тейи жатай тохтур хайыс капитан Бабичев ледокол арыллах тереллері бұланыныр. Бүгін саха телевидениеті түріттемінті 5-6 сыла, 1906 сыла қалтыны ақсыз күнігер бастакы бері тақсы бұта. Сылата саха телевидениетінің сетейті кәңгені әр күн бүгін республикалық тақтыр араз берілері етеніне мұтшылы тыллағы көте сүрбет түйет қаналыры көрір көрір тақтыр. Бүгін күн үсті табиғе кампания бұд Брахникта ағыз берілері тағарар сәрге қылжыттырыңран араз темаға кепсетейдір. Саңа телевизионы сезонға кампания көрі өтчі бағатын ұчуаттан соның проекттері берілері толқыдата. Үс сақалы сериалы тәңе ашыттарға әржоңын аллағы саңа берілер бар болылыр. Мәні сәрге ханал интернет көлетін өсі көрдеға. Оноға 5-6 тәңчеттен тақсы сұртайчылақ YouTube каналыға оғылырған аллағы берілері мультиктары сақалы тылбастан көрдерін сағылады. Отын субы кемінген сақа көдері жинар кампания түмелігер үйрілі ақтыр Сарга, ты у меня не единственная. Оксана Дараба, телевидение музея был рентерлибте, кюннете фондата кенитурар, оларен манна сюрин болгомто, экспонаторга болбака, арасыларга улеляна аспыт улеттерге урулар, а олтухнен сихили биеха музей тариячи Николай Петров кепсега. Дети самые шапкеттин биеги бу музей битигар музей бит сюрин сыгала саруга диен манна телевидение улеляна аспыт, телевидение тургур дуут, кенитурар атар тургур комбелеспыт джонтунан кепси хати бит. Кем кредит ургенникахар, иньянан коленеттен коленолар яр, отто бу джан боллағана телевидениера хайдитер бол батах, республика хайдитер балайдел бақкылаты келер бит джандар манна баллар. Бардарына атта атақа нахауын болуға, ол иньянан бардарына атта апын эхе келем манна музейге хайджан колен истин, манна ким нех балларын билсин, онда бу бейге хулабра музей бит сақахерин Сударствованы хан труд тугар бейтин, эмея кырады болдар калатын келерар диян толкуйдубын. Олихин, Хайдақта бұл дейбетін негер, бейін роботын етеге, кеніне сайынларыға салғы бейбет қылапытын келері дұрақты апыт бұл телевидениелер әпті. Төхеді ғаны күн жыл олар еддар, төхеді жан олар еддар, сүрін сығыл ден ол бұл ұқты. Нұрот сайдетін тұғар бейбелер әпті апыт. Мұны тәңе бүгін мұнна музейгі саха телевидениетің бір бастықы көрәчіті Степан Цивцев долу ұлжыты кәлі. Степан, ан бастықытың бұл телевизорғы сақалы саңан істер қайда қатай оны туғай дән қалбық күні? Мен дән қалбытым дән мұнды бұп-бұқ айық телевизоры біреге көлері кебет коммунистке үйлі бригададын атын ұлбітер біліқті әбіттері оны Кулубка, Лопоско, мен уран барын бүтін деремені жөнді көрерді біт. Оны кәлін қаллақы жүгі өреген кейі қол бұғыра, үддағы жүгі болары, онта кәлін төңілінгі олар доқ бұтында болағына жа сигнал, зимрут, рубинне телевизиядері атылыған көрелдері де, онына мен еті лира, тарасымыны белілі ұсқайы диктер болы наға жүрді көстірір, оны өдіген, онына Амбастан Алистандыр, Яковлевна, Овчинниковына оны бұстопайды тұрарын көрпетім, кәлім болылағына еті Виктория, Максимова мен үші бай диктердер балдыр еді. Осыны телевидение дейін, бұй сүрек бітер, бөр бітер, нағал дағой бітер, сана бітер, нағал шүгөйі қалылар біт болар. Мақтан абын, Оксана. Саргайтын әрінен мақтан абын, санат абын студияны күтті бұғасы бәске Саргылана Федорова тақсы ғарытта.
Оюнская, Петровская, Белинская, Накаландрашвили, Аднанулусалар, Бахсухулар, Гартурар, Кенгар, Гайен, Неконугута, Толлохтах. Юнир, Келюне, Парк, Тамбараега, Бютин, Рассердина, Нитлывит, Сюз, Лидер, Коратор, Акселерационная программа, Реркиде. Браека, Лунютан, Салан, Алтанига, Дерри, Конкурсы, Тылывита, Мана, Анан, Сахаритен, Сайди, Корпорация, Архитектура, Салалтата, Юнир, Келюне, Фондата, Стратегическая, Сайди, Агентство, Такатылаха, Налхаманда, Тереллен, Финал, Гахубелто, Корат, Бастын, Браектор, Гаркиде. Программа Комитетная Республика Ким Коротой Сетупсай Карунях Боларгар Техюкис Болодин Юнир Калюне Паркатам Проектор Документу Карюге Эльдар Хамбилитете. Он там сага парка проеган бусыл бутехигер Тумик Тёхтере. Сылбытыр дере 16 квадратный метрейна қарбақ, онын сахаландыр тұрқтақ және оту көтерер сұрықтырар, бұл республикатынан маңдығағы 15 квадратный метрейна жеттен жону көхірі бұланнамыда. Қантырағынан көрілібіт 3 миллиард сол кобай аукционарға күттір бәлеме хоғылыстардан тұрбыттыра, бұтығынан бүгін Елдархан халайтынан бар бұт туханнақ мүне қайтынерділер. Видеоконференция бәхінен күтті бұт ұлыстар, бірісті бетелдері бұл националы бірайығынан барар үлі местетер қайда ғытылдарын білейіндерділер. Работа двигается в целом удовлетворительно. На 3 миллиарда у нас контракты уже заключены. Сейчас на стадии объявления и подписания еще контракта порядка на 1,5 миллиарда. Вместе с тем хочу отметить, что по некоторым районам у нас, коллеги, ситуация не очень хорошая. Нет готовности застройщиков по участию в аукционах. В связи с разными проблемами, да, у кого-то там земля не оформлена, у кого-то проектная. Документы еще не вышли, у кого-то нет груз экспертизы. Вот. Соответственно, я вас всех предупреждал, что по тем районам, по которым у нас будет понимание, что опоздание уже критическое, мы будем принимать решение о перераспределении в пользу тех районов, где работа идет достаточно успешно. Сунтардар Хуриачу, Чутал, Алас Рехата, Иван Иванову, Уйбан Нулру, Олгун Таптирелеке, Сергеятин Сергер Хандам Нуаттар. Юдеки Хитеревты Тогунхон Салагар Кенятнан, Мадельный библиотека Нигар Барон Саттан Кутулубут Бюхатурда, Суриачу Бубардалар Рункурдук, Олус Майгныр, Жоус Культура Аптардарнан, Сергеятин Тюртях Браты, Николай Уна Егор Аганюр Автарбулалар. Чугас Джоннора, Велитех Петимбарабут, Олус Юрен Турабут, Ванна Долгуен Турабут, Бихиагабут, Требит дойдутун, сайдутун, тугар, улелябит, улетте, эльбақсырата. Бұқұдды бәлетінден үйеті қоры қалар, бронзовый скульптура бар бол бұтыттан үйерен тұран. Улыз жағалтатығар, нәхелек жағалтатығар, дерің мақтал бінтірердеқін бағарым. Балаган и нортотуттан сахасригер кобахтахан көңілленне білейін кемнеағыз тұхынчы кәрінгә лицензия түңгітілінне маттан аңырын кәретен жоқпускай қалылыр. Бұл чүттар сағаттар, она тұстақ специалистер тәлерінен білейін кобах ары еріз арыларға рухабыд, горнайға таттаға бала чөкістер болбуд. Бұл цықонуғар сөпті бәхіннерен чүрігер кулғақтағы бедділен, она күретен үйрен бұлтұрба бұлдубат, қоту серге тұхақтан ұлыққа әп болғана кейін елінің әрген нұқсатаммад. Оттан масыны отынан тұқтаран әкеретен бұлтағы қандады көңілленмәді. Когда я чего-то вам беру, не кидала, хотя кто-то верхняя танкова хагла не мне, мне центральный индустрий, ты тут лета брать чего-то хаста, ты ничего танкова кляжешь, он оло лакан ту бьет бета. Ок, я не танкова хпут, ну пьешь кебети, я не игусорю на тан, танкова хпробат, мы ладно юрти, была чего-то, а на тяго вахтер где сюринен, тангаларигар то гильминнер балдри, ол гильминнер танкова хкан тумны кемне дроби тумель тюр кемигар. Это сонланнарды кобах олин өле алар иде. Аны те бул көңөлдөн дагына багар суук растыны ден эрене бит. Саха балыга таба онна убаха эте Москва жонун кең сеңери тынылла. Кыл болосака бу күндөргө көмүс күндөн ас үл быстапка да бара турар манна хаджыбы тара саха сырыгарын оһоллар араса хам тахыян атылыгын сөп. Быстапкага төрдөн эки регион кыттар хасбеддилер бастын продукцияларын билендирелер. Опсе 200 бехен тоннадан такса ас үл тардылына. Павильон Мутурнар, очередь по отрыву, он оттон би агастон на продукция, как бы будет бартен, пока не ангарда сатире был бака, все один бизнес миссия лахкали на тропу, декабрь я был дальний восток, кюндер Москва был ларгар, день кузкая кухня, день мит саха кухня тен кюнин, Москва рестораны рамурахут, мандаты биеха камелюх был лар, бо старый шеф-чен шеф-повар, бир Москва чулу повара, Москва ательердерин, он ресторандерин гильдията маннемеком или ёх болла. Чурапчылуғын болтонғы нәхілегер кәті қағайыстылар сылғыны сүйіні тіңе көтір арас көрігін иді нәбейді қот келдерелер. Сихили Анна Семенова кәпсир.
Слепцовтар дегерген ынах сөйхі сылғы иттелерін тағынан курусса кос қас иттен әбі дұхот келлерін әлдер. Бұйыл сүрбе қағы хүрбе курусаны иден инкубаторнан бәйлері сымғыт баттатан тағаран сүрбелі жаппусканат ұлауыттар. Ордығын бәйлергер қаларынан тибейхе көтеретінен сандалыларын байып бұттар. Тысырын жануғар бұл бәктәхе дұхот берерін тағынан білден тұрар дұробияға тұхата үгіз. Бұрыста аты бәйін сүйген ұнна, хен қатшы күйрен бұлладжы. Бұлын төт сүз, хәтті өнтіген жына ғабып бұты үтіне, бұйыл өте үш сүзден тақары болды. Оны тұн сүйбәтші сүйілі әқпіт, бұрыста өтін бәбіт, тияғаны көрі бәдің бәбіт үлілерін лабыт. Отын елеке бір әлбәқ сөйілі қатақ қағайсты болақ, Гаврил Кузьмин, қотоны әргерен оны қыратықды болар, сөйілін ақсаның әлбәтәрі саңы қотон тұттан күн бұл жағыр сылдар. Бұл қотон мұ мұла түгін өттен бата, қолығы ос, қолығы тұта ма бұй, анығылу еке, дөні үтіктен мен, құламба күна үзаспат, оны әтеку. Бұр сөйіні оны бағылдымда қатақ болаттан. Ана білім материалын тейбәр, қаптағыны тейелік, тұқпар мұсты бар. Ты жену чахчыда сүрінден сөйхіттен ахантаңнан олар-олар. Оныға бұл тұру үліхет жон әдер чакка үті қолабыр болалар. Анны Сменова, Эдуард Макаров, Саха телевидениеде, Чурапчы, Болтонға. Первозданная Россия. Бұл құрдыға таммыт Хартыска фестивалын үлелерін бұстапката Россия Министория музей ғалынна. Мана Россия натуралист художниктерін хеттон тантақ сөлеті тұрда Хартыскаларға Арктика, Кумах Куяр, Тундара, Тайға онна онны лоқсуер күл сүйел бар. Первозданная Россия фестивалі кетінші 14 сылтын ұтылар, бұйыл Хартыскалар Москваттан тұта саға сірегер кәлелер. Ол құрдық бұстапқа бойнені Россия бір декоратығар туралик. Джокускайға бұстапқа үйістеті үлеліға. Бұл выставкаға Россия кәркөстүйті, айылғатын кәркөстүйті. Оны айылғаны кәтәң көрір фотожурналистар, анималистар, түгілбі қартысқалары тұрды. Мантан ұлы ғылайы ұтылдары болуден біге әрілі әқпет. Дөн әрге үрдіған сөбілдір, Россия кәрі айылғатын кәләнлер көрілдір. Саха сиренер оттарын спортивный оңюларгар дері лоб күрдік бір тіхінші күн қалла. Бүтігені ұсалданғы өрекі тоғылын білеттен оңюға дері қас қонуқ час қалбытын ақпытынан барықтыра. Икі тіхінші сүрбе, икі хылғы өбілуйде Хулахан спорт түхілгеті бұрғанғы болуқтақ, бүгін ұлыс кенігер форумы тұлыға, аммаға бұл бұты оңюлар кейлақтарын жестектірі, тірәхін кіттілақтыры өсі бөхілік тас көстіүтін топсарын оңыру, кенеге тахары тұхынан бұл хаққаларға саналарын үлестектірі. Спорт федерацияларын халаячыларын кітті көрсектірі. Мы часто осознаем, что это не кажется хорошим.